Тэрийээччилэр эрдэтээҥҥи курдук кыра муустары буолбакка, маастардар туруорсууларынан улахан көһөҥө муустары бэлэмнээбиттэр. Кыттааччылар икки күн устата тура тэбинэн Таатта эбэ дьэҥкир мууһуттан идэ эйгэтигэр диэн темаҕа көрүөхтэн кэрэ оҥоһуктары айан-чочуйан таһаардылар. Аҕалара худуоһунньук, ону ити оҕолоро эмиэ худуоһунньук булаарылар дэ, аҕалара уһуоҕар ити быракасаанньа оҥоро сылдьаллар. Улахан дьон ото маннык оҕолор бачаачайдаабыттарын төрөппүттэр улаханнык мөҕүмүөхтэрин наада. Тимир ууһун оҥордум. Оҕолорго кэлэр көлүөнэ уус дьон булунар диэммин көрөн үөрэннилэр диэммин. Педагог тылынан ручка харандаас уонна туох дьиэни көрдөххүнэ холобура холур курдук көстүөхтээх үлэ дьол диэн темалаах. ЮНЕСКО үлэһитэ буоламмын агроном Кини хайыы сылдьарый? Кини үүнээйи олордооччу, тропическай үүнээйини. Дьулустаан Марков Мэйэ Хаҥалас Наахаратыттан кэлэ сылдьар, былырыын эмиэ кэлэн кыттыбыта уонна кыайыылаах үрдүк аатын сүкпүтэ. Дьэ, Дьулустаан, быйылгы үлэҕин билиһиннэр эрэ. Быйылгы үлэм аата айар үлэм алгыстаах аартыга диэн. Бу оҕо мас үрдүгэр тахсан это мечтайдыы олорор көстөр. Туох улаатан туох киһи үлэһит киһи булан туох туһалаах киһи буола буолабын, тугунан дьарыктанабын, олоҕум инникитэ хайдаҕый диэн. Барыта тоҕус муус ууһа кытынна. Уруккуттан үлүһүйэн дьарыктанар да дьон баар, саҕалааччылар да бааллар. Кыайыылааҕынан Сунтаар ууһа Максим Охлопков буолла. Оҕо баҕа санаата диэн туох оҥордум композиция. Кини буоллаҕына космонавт буолан үөһэ куйаарга көтөн атын планеталары көрүө диэн мечтата. Мантан саас түмэллэр буоларын курдук муус пааркатын үлэлэтиэхтэрэ. Ыраахтан-чугастан ыалдьыттар хотоҕостуу субуллан кэлэн бу айымньылары сэргии-сэҥээрэ көрүөхтэрэ. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.